А, оба, 15 рублей. 136. Что, что играет? 180. Ты что, Ирина? Аля, а как? 35. Да ладно, что делать? А давай, да, я знаю. Пусти Мерседес. Ай. Сзади, ама, вот. Там встань, там. Там встань, я сказал, вон там. Всё. Вот так видно. Вот да, да, иди самое безопасное. Назад иди ещё. Вот так. Видишь, что ты? Видишь? Блядь, сюда место вот, а?